And now the moment we've been waiting for is here. Bonjour à toutes et à tous, ici Mike Acrobax 22. Après les préparations de ce CBR 600 FS de 2002 et ce CBR 1000 RR de 2011, je tiens à vous présenter via ce petit documentaire mon tout dernier projet MK Concept que j'ai baptisé 929 Evo-D. Je tiens à remercier mes amis collaborateurs ainsi que tous mes partenaires qui m'ont permis de réaliser cette prépa. Je vous laisse découvrir tout ça en images. Alors pour la première partie, il faut bien commencer par récupérer de la ferraille. Donc sur ce, big up à Mathieu, il se reconnaîtra. Il m'a appelé, il m'a dit j'ai un tas de ferraille à venir ramasser dans mon garage. Est-ce que ça te dirait de récupérer 2 ou 3 cartons de pièces? Ça avait l'air d'être une moto à la base. On a de la main d'œuvre pas chère, un petit Asiat, direct du pays, nickel. Ça va sur le cadre? Ça le fait? Ouais, c'est bon. Bon bah nickel. Ça va fiston? Ouais, ça va. C'est Ben qui t'a dit de faire ça? Ouais. Oh, il se décharge direct, après il me dit qu'il veut un cadeau. T'es en train de faire quoi là? Je dévisse le collecteur. Ah ouais, ok, ça roule. Alors, verdict du docteur, pour ceux qui connaissent, ça normalement, ça n'a pas la gueule là. C'est celui-là plus joli. Ouais, le coussinet, ouais, il est pas mal. Ouais. Voilà, le verdict est tombé. Alors il y a un truc qui est pas mal, c'est que vu que je suis assez conservateur, j'ai retrouvé ça dans le fond du grenier. Ah, une autre tête de fourche. Je vais voir laquelle je vais prendre. 929. En première déco. Avant que je lui fasse une prépa Minolta. Et du coup ça m'arrange parce que je vais pouvoir préparer tout ça pour notre projet. Bon, prochaine étape, première fournée, la partie cycle qui part chez mon poteau Gaël, GP Carrosserie. Maintenant chez Mathieu, BAM Publicité à Lamballe pour récupérer toutes les pièces qui constituent le châssis pour commencer leur montage. Et voilà les belles pièces partie cycle. Regardez-moi ça, si c'est pas beau. Je viens de chez mon pote Zeb1. Il m'a usiné quelques petits morceaux d'alu, n'est-ce pas? La beauté de fourche, maison, un proto pour la platine. Et voilà, je vous laisse deviner ce que c'est. Ça va donner. Après, ça a été usiné de telle manière qu'on puisse y mettre un ensemble vers une direction GPR modèle V4. Merci beaucoup à Dépôt Racing. Cette moto, comme la plupart, est équipée d'un disque arrière de 220 mm. Là, je suis en 260 mm pour avoir une optimisation de freinage, une meilleure dissipation de la chaleur et au moins du fait d'être plus grand, j'ai la place pour disposer mes différents étriers. Pour la couronne, c'est pareil. Je me sépare de celle d'origine. J'ai opté pour une couronne plus grande pour avoir plus de jus à bas et moyen régime. On est dans le même ton, que ce soit au niveau coloris ou au niveau taille que le disque de l'autre côté. Petit mot. Le petit plan avec les légendes. Et on va essayer de refaire du neuf avec du vieux.
Merci Baxter. Voilà de retour chez Bonne Publicité pour la dernière ligne droite, la déco finale. On arrive dans la dernière ligne droite de bricolage avant de pouvoir essayer tout ça. Les petites cages Racing 905 que Stéphanie m'a gentiment envoyé de Californie et j'en profite pour la remercier.